Tini phungni jorao atomsano sak hamya wngma bai tabuk Khumulwng Kherengbar sakham nogo admission wngwi sak naijagwi tongo MDC Hongsa Kumar Tripura. O tini phungni jorao atomsa sak hamya wngma bai tabuk Khumulwng Kherengbar sakham nogo admission wngwi sak naijagwi tongmano twiwi tini thangwi naikha tak sarini jorao TTAADC haphangni chariphang yakchu adong Deputy CEM Animesh Debbarma tai EM Komol Koloi thangwi koklam sabaikha MDC Hongsa Kumar Tripura bai. Naitongni choyakarwi o mangpilino. Onek tongmani sir, more than 30. Weakness wngkha sir, onek bar. Jak tabukno to tei tamo hai te. Tini to tongnai bo. Ba thangna muchungkhe thangmano. Medicine. Ui, beno omo. Sir, omo khe emergency to sir. Ayang khe consultation tongnai. Consultation. Jak tabukno to tei tamo hai te. Tini to tongnai bo. Ba thangna muchungkhe thangmano. Na, chini MDC Hongsa Kumar Tripura loose motion wngwi oro kwlaijak hai se. Tabuk bini stable wngkha. Oro thangna khe thangmano hinwi doctor rok sakha. Tabuk kaham no stable.